Karbi ang launch Autonomous Council pen difu matipung along Arboretum Craft Center towar kilang mimi asona mong kasonsi. Jaipong Araratum Jaipong Public Health Center along Dr. Tum Quarter along Kapachido Japhat Kachuningri. Hamren Town Committee Kilikapan Racharya Song Tum Kachisi. Karbi prime time along pen kadu ko vepanda kardom pajari iglo nan biar tang ton pen RJ tha Karbi ang long Autonomous Council pen dipurong spi pen che hoi lok matipung along Arboretum Craft Center pen cheng lok pen an lang me mya sonamo kim rang bom asan si thek pan long Longlia lam pen ahut isi kachar wo sai matipung along lia long Arboretum kam Craft Center pen cheng lok hong parla hem tap terang langang long tuwar hai hui kaslam ki patang rap jia phan ingnang rai komasai kam pen lang chari dun lo Karbi ang long Autonomous Council CM Tuliram Ronghang Deputy Chairman Ritesh Inghi EM Raju Tiso DFO Joy Singh Biatum Aru Nerkep Arni Adimalong Damsi kam klem kitang tiap uthak humrida Langhin constituency arlo Jaipong Ahawar Jaipong Public Health Center along kedamtang 1986 lapen 87 aning kana hut AST sesor carpen ki kim kirang tekang Jaipong PHC sekachilang hem along pini arnianta ki thirthipa doctor pharmacist lapen nurse avelang pusi Jaipong araratum pen ning chirinti Karbi anglong Autonomous Council along kuanni asorkar nang charilo sita dak Jaipong PHC along pini arnianta kachingthur amo kedeng avi pinlang pusi raratum pen ning jipa oirinti Doctor, nurse, lapen pharmacist, quarter, government pen kim pipon ahem tado. Sita kupine kedo kasik sak dokok kwa joy ni alang litum ahem pen si chehla drong titi. Alang litum irui pen thelang arnisi sekelang hemalong sai chikrem dam chot. Lapen kupine medical awareness program kedo hudason si dam bom chot. Lapenan parke thelang arnisi ansi Jaipong PHC along doctor, nurse, lapen pharmacist atum lapan chitong long chot puta Jaipong araratum pen ningje. Jaipong araratum kithir thip a doctor Jaipong PHC along kavidet pen kisukyu ne kachilang chiaphan thidunga ka tora jetong nang rinti lopusi ningje rinti non ke do medical em khonsing rongpi Jaipong PHC along kohbrida ma hodrat atheng no lam chak chak te kangalam Jaipong PHC along inut kithir thip a doctor nang toy popural theng no lam chak kachipi te kang atengsi Jaipong habar araratum towar chilang rinti lopusi Jaipong araratum pen pherang kiatum kohbrida ma hodrat tum nang chathandun Jaipong pen ini ngaji thenai hospital lo nili halaso hut la bangso hospital abang nili mihang thak thilang la bangso hospital establish abang ke wifi system akisara tum nang than ke samsing han se kai hut mate 1986 87 malam si establish kusi nili arjudun la pen nili tum ladak ke pa phihup langhen constituency lang nili tum ladak Karbi akhe majority ka mu chara dim la Ladak nili tum langhinan kache pondia phan tong sekot pen kisukyun ye tuman ke pondia phan nili tum kasik sakhe tando athe towar pen chenglok gari motor sitami kadure dokok lo lasi ahok ladak nili tum Jaipong along bozar ke Tuesday arni si puri lo lasi la Tuesday arni bangke doktor tum cebang ahok alam wifi sitami aporoteng pen padar chat pote nili tum sitami kisu kecelang jia phanwang sitami cetong te lapen ladak aco komara tum hut pen hut war sai misan hut wang ke wang bom nili tum dowai daru sitami chohang ponlong wifi sitami Tuesday ani bana kaprek ke kacetong sungkrung mentune pini ladak awareness program pen cenglok kaprek program do pote lason ahusi cewang cocot lapen akaprek ani abang ke la mupen Tuesday ani si keba nurse nda bang verbe lopom nurse atuma bang la Wednesday ani wang la komane la suarlo atum pregnant do konani la haya report nang ke ana phan lapen alogot asa tum stami nang lidun dun Wednesday lapen Thursday ani wang patumi stami wa la nurse tum phan ke do athai me quarter son ke thik pe me government pe quarter sitami pangram su asong si mandar lo nasi nilitum Jaipong araratum ningache the lapen sarkar tum phan sitami chuningri lo noni prang la quarter ke kim tang ke doan sitami puthat repairing ke wan thujia phansi nilitum chonghong tong prang lo lapen kithir theba doctor ladak nangji busi nilitum ka keta ining medical em ke bangani chichakang prabjin pen ladak
la boundary wall pen chenglok quarter anta selamji la pen doktor setami kithir thiba doktor ladak nang toy pu si chakang lo la pen an par setami department ka leader setami la jaipong tu pu silawar fuluni na pen ke tawar mission na tawar nili nang selam piji pu salang li sa rong pi sang hunang cicak teka Aruni phai krep ho arni vote ke jok long je bang phu bang phiatum a phai mate amen ke peklang je phan Karbi ang long chanamas council pen sai amo chipari deng pon tanglo Town committee kilik arni kate boglang da pen adu ner cap arni west Karbi ang long arong spi harman along kilik amai pado Harman constituency MEC Mongol Singh timong kilik amai long chitong dun si Harman town committee kilik along kachipate dun pen kachipa hai je phan chan chimom pon non malam so por pandi na parman biar tamung tapanik sina আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি এতিয়া আৰু চিন্তা নাই কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব কাঞ্চ ৱাটাৰ Turkimi outlet opposite LDRB Difu Karbi Anglong Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, Flux, Milton, Treo, Shreya Iron, etc. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. Assam Hills Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason salam pontanglo. Lasinang tum Arniwang kenang sot kecu ason la penthesiri alang hithi kulat along long pon ikji. Kang sirtang kijun alang, tharwe alang, theso alang, kecu ajam tu, tharmit aduk, thelua kreng, chitronola ukthor pen chenglok ongdung Hemalong akenang sot hormu long pon ikji. Jubu Sports Restaurant Lounge, HRSJ Complex, 2nd floor, Dharamnala Road, Difu, Karbi Anglong. The first and ever sports lounge in town. Tune you up with live music, Dead to Inject, Jam Pad, and pool game where you can play with friends or play with legends, along with seafood items like octopus, lobster, prawns, squid, tuna fish and many more are available only at Jubu Sports Restaurant Lounge. For reservation contact 9957381813 or 8638462619 or 8812998125. Dinamo Pipothor Beer Talong Wangthulo West Karbi Anglong District Rongkhang Constituency Arlo Aruni Phai Troxy Arni Jaljuri Sarthe Teron Arong Along Jiten Teron Apan Rakom ke bat Abirta Kanyus Along Birta Nangli Rongkhang Constituency Arlo Jaljuri Sarthe Teron Arong Along Karbi Khai Nimrokom Atengpen Aruni Phai Troxy Arni Jiten Teron Apan Rakom ke bat Amai ke Paman Pon Khai Nim Chipu Pepin Pen Labang So Mai Long Pregjam Arong Raratum Chitong Dun Rinti Pusi Birta Ribdun Long Bokulia khat along elto lapen marutia karamong kachetong posi birta nangli Bokulia khat along aru near cap arni elto lapen maruti kar angbong kachetong ajok banghini abang ko areng ki sahir do olo areng ke so akhir ketan banghini fakuridin ali lapen keso rahmeda phanse kelang cha phanawangan pontanglo L2 and L07 C7790 lapen maruti car AD 01 and 2727 angbong kachetong pensila salam pholo posi keton kelang abang photum pherang kya phat nang pachini dun Ladak Chathan me Aru Troxy Arnita Bokajan Subdivision Angkang Ehum Maruti 800 car Apan truck ki patonga jok inut bangphi apran dam nanglo
Karbi prime time bir tabang gila panskang ton poniklo domi thakmi kurang thu